الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Коронан ун бохуш долу уно ма чӀогӀа шекдаьхна вай, ма чӀогӀа гӀайгӀане тийсина вай цо, ма чӀогӀа вай дегнаш чохь кхерам тосуш-деана иза. Дерриг дуьне шекдоккхуш. Жима а, воккха а, дарж дерг, доцург а цо гӀайгӀане тесна, балане тесна. ХӀара ун-м Дала кхел яра нахана юкъана боьхалла яьржича, оьсалло яьржича, нах динан гена бевлча, АллахӀа тӀедойтуш долу цуьнан тӀемалойхара цхьа тӀемало вара иза-м. Шен цхьа хан ю цуьнан билгалъяьккхина, и хан дӀаяьллачу вал тӀаьхьа АллахӀа и дӀадоккхур долуш вайна юкъара. Цу унах кхелхина волуш волу бусурба саг шахӀид волуш, керста стаг декъаза волуш а волуш. Амма дӀадер дуй те вайна юкъахь долуш долуш долу, де мел долу даьржаш долуш долу, бакъ долуш долу ун? И ун бахьана долуш, берриг уммате букъ кагош а болуш, дерриг къам шен арам тӀера доккхуш а долуш, боккха бохам шегахь болуш долу ун, йоккха сийсазло, оьсалла а шегахь йолуш долу ун. Оцу уно вайна еш йолу човнаш шераш дӀадаьлча а вайна тӀера дӀайоврка а йоцуш, цуьнан човнаш кӀорге йолуш долу ун. И хӀун ун ду хьуна аьлча, и ун ду тахана вай кегий нах лелош долуш долу хӀума. Вай кегий нах талхар, вай кегий нах, церан кийрара яхь дӀаялар, ийман, доьналла дӀадалар. Уьш окху дуьненан тӀехь бовлар. Цара сий бохуш долу хӀума мах божабар. И сий бохуш долу хӀуман маьӀнах уьш ца кхетар. Иза ду иза. Тахана вайна гуш ду-кх оцу интернеташ чохь вай кегий нах лелош дерг. Цхьа тоба ю, лайкаш бахьана долуш, нахана юкъе шегахь дуккха а подписчикаш хилийтархьама, вай къомах болуш болу йижарий сурташ даржош, церан видеош яржош, церан оьсал мел долу сурташ даржош, тобанаш йина цу чохь Ӏеш. ШолгӀа тоба ю, нехан йижаришца эфираш летош Ӏеш. И нах а сий хӀун ду хууш нах бац уьш. И нах а шайн чуьйхьа болуш болу йижарий уьш сий ларош белахь, нехан йижарий сий тӀе кхийдар бацара уьш. Нехан йижарий эвхьаза бехича, цара шоаш цхьа оьсалло йича, цунах куралла еш шайн доттагӀашна юкъахь и дийцуш, цхьана нехан йоӀ декъаза яьккхича, цуьнца оцу интернеташ чу гӀолла къамел а деш, цунах куралла а еш, и нахана юкъахь даржош, оцу йижарий сий дожош берш уьш бу, цара эвхьаза бохуш бу уьш. Уьш цаьрца эвхьаза болу дена, дехьа-сехьа мел долуш долу къаьмнаш вайца эвхьаза девлла, шен къам ца дезаш, шен къам мостагӀа волчо бен лелор дац и санна долуш долу хӀума. Цара лоьла ца еш боьхалло яа яц, окху дуьненан хазан доцуш долуш долу хӀуманаш ду цара лелош дерг. Нехан йижаришца заьӀане а бийлуш, боьха мел дерг хьалелош бу уьш. Цул тӀаьхьа церан шайна юккъахь хила долуш долу, дехина долуш долу сурташ интернеташ чу а тийсуш, цу тӀехь ша цхьа а ву моьттуш, и нахана гайтуш. Хьовсийша, мел дукха тобанаш ю оцу интернет чохь, цара и сурташ даржош, видеош яржош, цхьана нехан йоӀарий сурташ, видеош ю уьш. Цхьана нехан йижарий бу уьш, цхьана нехан махкарий бу уьш. Амма хӀара нах цаьргара дийла долуш долу сакхташ даржош бу денна а, буьйсанна а. Хьо хьенехка, хьо чу вахача, хьайн йишин бӀаьргаш чу муха хьожу те хьо? Хьо цуьнан бӀаьргаш чу муха хьажало те? Хьуна буьйсанна наб муха кхета те? Буьйсанна дӀавижаллалц нехан йоӀаришца заьӀане а вийлуш, боьха мел ерг пхьар мотт бийцуш, хьарам хӀума а лелош, цул тӀаьхьа Ӏуьйра ламаз хан йогӀучу хенахь дӀавуьжуш, Ӏуьйра ламаз дина ца дина Дала хо, я дешчара малх хьалабаьллачу хенахь бен и деша а дац. Цуллал тӀаьхьа эхь ца хеташ, Мажамаш хуьлу церан охьахеста, ши гӀо хуьлу церан хьалакарчийна. Иза бусурбалла дац хьуна, иза дин леладар дац хьуна. Иза хьайн син хьо тӀаьхьавалар ду хьуна и хаийла. ХӀинцалц бусурба нах, дешна нах минбар тӀера мохь боьттар, мажа лелорш важиб ду, мажа лелае, хӀей нах, Делан Элчанах тарло, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гӀоьнаш хьалакарчаде бохуш, бусурба нехан сифатехара сифат ду и бохуш. ХӀинца, валлахӀи, и тайпа болуш болу нах, цаьргара йийлаш йолу оьсалло бахьана долуш, и нах, и мажамаш мукъана дӀаехиелара аша. Шоаш и мажамаш тӀе хьакъ шу ца хилча бах цуллал тӀебехина аша. И хьиджабаш мукъана охьаехиелара аша, и хьиджаб тӀедохуш аша хьакъ ца хиларна бохуш, и бахал тӀебехина аша и дешна нах. ХӀун хила долу те шух, аша хӀун кхане леха те? Ма ца гу тхуна шу ламазе лаьтташ, маьждиге лаьтташ, гӀо оьшучунна гӀо деш, воккхаверг лоруш, Ӏилма Ӏамош, Къуръан Ӏамадан гӀерташ-м ца гуш тхуна шу. Амма гу, хӀора дийнахь, хӀора буьйсанна вовшах бетталуш, тахана хӀара йоӀ, окхуьнца язйира ас, тахана окхо сурт дайтара соьга, тахана хӀара эвхьаза яьккхира ас, тахана кхуьнца зина дира ас, бохуш и шайна юккъахь дийцаш-м гу тхуна шу. Цуллал тӀаьхьа иштта болуш болу нах дине доккхий бӀогӀамаш дийцуш карор бу хьуна. Дика ладогӀалахь, иштта лелаш волу саг хьоьга деш къамел ду хьуна хӀара. Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «لا تزول قدم ابن آدم يوم القيامة من عند ربه حتى يسأل عن خمس». Адамах волуш волу муьлхха саго къематдийнахь ког дӀабоккхур ма бац АллахӀан хьалхашкара, цуьнга АллахӀо пхиъ хӀуманах хеттина бен. «عن عمره فيما أفناه», цуьнан хенах лаьцна. Мича хӀуманна тӀехь яйира Ӏа и хан? «وعن شبابه فيما أبلاه», цуьнан жималлах лаьцна. Мича хӀуманна тӀехь яйира Ӏа и хьайн жималла, жима хьо волчу хенахь хьайн хилла йолуш йолу хан бен? ТӀаккха хьан хӀун жоп ду, хӀей, сан ваша? Цунах Далла, интернет чохь нехан зударийн сурташ даржош вара со, нехан зударшца эвхьаза вийлуш вара со, нах зинан тӀе кхайкхуш вара со бохуш, и хир ду хьан жоп, АллахӀан Далла жоп. Нехан сий дожош, нехан махкарий эвхьаза бохуш, нехан махкарийх ветталуш, 10 йоӀаца цхьана хенан чохь захало дийцуш вара со бохуш, и хир ду хьан жоп. АллахӀо къобалдийр дуй те хьоьгара и жоп? Я декъаза ваьллачарах хир ву хьо? ВаллахӀи, ва биллахӀи, ва таллахӀи, и боьхалла ахьа ца йитахь, ас кхаъ боккху хьуна. Хьан цхьа кога чувахка жоьжахатан юхе лаьтташ бу хьуна. ЛадогӀа ахь, нехан сакхташ даржош волуш волу жима саг. ЛадогӀа ахь, дика нах хӀун аьлла цу хьокъехь. Абу Ӏасимун Набил бохучо боху: «لا يذكر الناس فيما يكرهون إلا سفلة لا دين لهم». Нехан сакхташ дийцур ма дац, нехан сакхташ даржор ма дац. Ай, хьо санна, нехан махкаршка даьлла долу сурташ, видеош яржош, тобанаш йина Ӏийр ма вац, нахана юкъе уггар лохох верг бен, уггар оьсалла ерг бен, لا دين له, цхьа а шегахь дин доцуш верг бен и даржош хир ма вац. Бакр ибн Ӏабдиллах бохучо боху: шуна цхьа саг гинахь, нехан сакхташ лохуш, царна тӀаьхьаваьлла лелаш, уьш даржош, шен сакхташ дица а даьлла, шен дукхах доллушехь шен къинош дица а даьлла, хаийлаш, иза Ӏохаваьлла шуна, иза декъаза вала герга ма ду шуна, хаийлаш. Хьоьга деш ду хьуна хӀара къамел, хьо ву хьуна кхузахь вийцаш верг, хӀара къамел хьайн дагада кхачадийлахь, хӀара дагада ца кхачадахь, хӀара къамел ахь ларе а дитина, ларе ла а дуьйгӀина Ӏад дитахь, хьо кху бекхам кӀел гӀур волуш ву хьуна цхьа а шеко а йоцуш. Ӏумара аьлла-кх: «عليكم بذكر الله تعالى», шуна тӀе ду-кх АллахӀ дукха хьоьхавар, АллахӀ зикр дар, «فإنه شفاء», иза дарба ма ду шуна, «وإياكم وذكر الناس». Ларлелаш нехан бийцарах, нехан къинош даржадарах, «فإنه داء», иза цамгар ду шуна, иза цамгар ду шуна. Цхьаболуш болу салафиш дуьйцу: «أدركنا السلف», цхьана дика нахана тӀекхечира тхо тхайн заманехь, «وهم لا يرون العبادة في الصوم ولا في الصلاة». Царна Ӏибадат дар, марха кхабар маца гура царна, я ламаз дарангахьа Ӏибадат и гуш ма бацара царна, делахь, ولكن في الكف عن أعراض الناس, делахь царна уггар дуккха дезох хеташ долу Ӏибадат ма дара, нехан сийна тӀе ца кхийдар, нехан сий Ӏаддитар, иза ма дара царна уггара а локхох хеташ долуш долу Ӏибадат. ТӀаккха ас хьоьга хаттар доккху, хӀай жима ваша, хьо муьлха къам юкъе кхийна ву те? ХӀара хӀуманаш мичара деана те Ӏа? Керста наха окху хӀуманна инкарло еш долу хӀуманаш. ХӀара хӀума ахь мотт луьйш доцуш долу акхарчаш дӀадийцича, цара хьуна букъ тухург ма бара, хьан оьсалло, хьан кӀиллонах, хьо хьалкхийна долуш долу къамам, 1735-гӀа шарахь, алий эскар, 40 эзаранга хьалаозадаьлла долуш долу эскар Ханкала бохуш йолу метте чу деача, церан алаш, тхуна йиъ нохчий тоьлла йолуш йолуш йолу йоӀ ян леца аша. Иштта хӀора шарахь шайн тӀемало а бала беза аша аьлча, цара жоп муха делла хьажа, оцу къамо делла долуш долу жоьпага хьажа, оцу къаман юкъе хьалкхийна ма вара хьо, хӀинца хӀун хилла те хьуна? И кховдам шайга кховдабича, цара элира: «Йиъ йоӀ лур ю шуна тоьлла йолу, тхо делла дӀадаьллачу тӀехь», – аьлла. «Ай, шуна иша хир ма бац, тхо дайа а дайина бен, ица йиъ йоӀ бахьана долуш, шайн синош дӀадала кийча хилла долуш долу къам дара ярам. Хьо мичара ваана те? Окху къамах ваа вуй те хьо? Ма къам юьхьӀаьржа хӀоттийна ахь, ма сиха дожийна ахь хьайн йижарий сий, хьо хӀун хилла те? Минбарш тӀера мохь бетташ, АллахӀ Дала ворхӀ сигалай лакхера мохь бетташ, хьан дагана хезаш дац те? يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله, иман диллина нах, АллахӀах кхерах бохуш, мохь бетташ хьуна хезна дац те? Хьан дог хӀун хилла цунах? Ӏаддита нехан сий, ма дайа нехан сий, кхана хьан цӀенда чу кхочур ду хьуна иза, кхана хьан йише сий дайур ду хьуна, цу тӀехь шек ма хилалахь. ХӀунда аьлча Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, цхьана дийнахь минбар тӀе хьалаваьлла мохь туьйхира цо, аз айдина долуш: «يا معشر من أسلم بلسانه ولم يفض الإيمان إلى قلبه», аьлла. Ийман шен матта тӀехь диссина верг, шен дагахь кхаьчна воцуш верг аьлла мохь туьйхира цо. «لا تؤذوا المسلمين», бусалба нахана зе ма дойла аша, «ولا تعيروهم», церан дӀадахана долу къинош царна дага ма дойтийла аша, «ولا تتبعوا عوراتهم، ولا تتبعوا عوراتهم», кху дешнаш дика ладогӀалахь. Церан къинош ма лоьхийла аша. Церан сакхташ гучу ма дохийла аша. «فإنه من تتبع عورة أخيه». Бакъдолуш, милла а шен вешин, бусалба вешин къинош, сакхташ гучудохуш ву, уьш лехуш ву, «تتبع الله عورته», АллахӀ Дала цуьнан къинош лохур ма ду, цуьнан сакхташ гучудохур ма ду, «ومن تتبع الله عورته يفضحه ولو في جوف رحله», АллахӀ Дала шен сакхташ гучудехина волуш верг, иза АллахӀо цуьнан сакхташ гучудохур ма ду, иза шен цӀенда лаьччана валахь, АллахӀо цуьнан сакхташа иштта нахана дӀагайтур ма ду, АллахӀо хьан сий дожор ма ду хьуна, ахь нехан сий Ӏад ца дитахь, нехан зударий Ӏад ца битахь, нехан йоӀарий ахь Ӏад ца битахь, цаьрца хьарам долуш долу хӀума Ӏад ца дитахь, церан сурташ даржош хьо хуьлахь, хаийла дахь, кхана хьан цӀенда кхочур ду хьуна иза, «كما تدين تدان», айхьа дина долуш долуш долу хӀуманца хьуна бекхам хир болуш бу хьуна. АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله». Хан ца еана те, иман диллина болуш болу нахана АллахӀ хьохайча, церан дегнаш цунах кхоьрудала. АллахӀо ма леладе хьарам хӀума аьлча, церан дегнаш кхоьру а даьлла юхадовла. ТӀаккха вай хьоьга боху-кх, хан ца еана те я шераш дӀадийлуш, хьан дагана хӀара дешнаш кхача? ХӀун дийр дара те, хьан и доган тӀехь хӀара дешнаш муха кхачор дара те? АллахӀо хьоьга мохь бетташ хилча, хьоьга кхайкхуш хилча, хьан дог оцу хӀуманах кхеташ ца хилча, хӀара дуьне тӀекӀал даьккхича а, хьан дагана хӀума кхочур дуй те? «ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله». Хан ца еана те иман диллина нахана АллахӀ хьохайча, церан дегнаш кхоьрудала, церан дегнаш АллахӀе дерца, уьш АллахӀе берца хан ца еана те? ТӀаккха ас хьоьга хаттар до-кх, хан ца еана те, хӀай сан бусалба ваша, хьан дог АллахӀах кхоьрудала, хьан дог цунах кхоьрудала, хьан бӀаьргех тӀадам бала хан ца еана те? سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.